Ya, kita lagi berada di Pulau Sari, bawahnya Gunung Ulirang ini. Sana kelihatan anak yang lagi camping di Gunung Pundak. Ini kelihatan lampu-lampu di daerah Pacet, Mojokerto, Mojosari ini. Ya. Dedededede. Keren. Sini masih sepi, oi. Kita berenam kayak ini, kita berenam doang ini. Nah, ini teman-teman lagi pada ngobrol. Kita lihat, kasihkan mereka ya. Ya, ini ada Mbah Jalil, Galewo, Abdul Husain dan Abdul Majid. Ini loh. Wah, ini makanan Ini apa makanan ini? asli pegunungan. Ini juga ada yang keburu bobo, ini masih jam segini bobo. Ya, dia juga ngorok. Iku cat Brno harul lho. Waduh mau Beneran kan? Cas, tolong ana cas.